Good evening, mazulabu no konse kumene tili. Anyway, nkhani yokhuzana ndi America komanso Iran zili bati. Pakati pano tilitumbo paja pomati kuti nkhondo sikuchitikanso yayi. Paso pano aliyense akupanga zake. Yes, komano sizikutanthauza kuti nkhondo yatha. Nkhondo sinathe. Koma tikudziwa kale zifukwa zimene nkhondo iyi inayimira. Chifukwa chachikulu chenicheni tikuona kuti America ilibe ma interceptors zida zowakhira ilibe, koma mabomba ndali nawo atha kupita ku Iran kuja nkuponya pa zabwino bwino nzotheka, koma Iran ikabwezera ali ndi ma interceptors, ali ndi mabomba amene angawakhire nje, mabomba amene ndithu alibe. Anyway, nkhani tabwerera pano ndi nkhani yokhuzana ndi nkhani zingapo. One, tikambe nkhani yokhuzana ndi Oman ndi Iran. Iwo aja ndithu agwirizana kunena kuti apa pa Strait of Hormuz pasadutse ndithu mashipe ena aliwonse unless azitenga ndithu chilolezo chifukwa iwo ndi amene azipanga control. Yes. Oman will behave just like everybody else, so we'll have to blow them up. They understand that. They'll be fine. The strait's going to be open to everybody. And who would control it? It's international waters. Nobody's going to control it. We're going to watch over it. We'll watch over it, but nobody's going to control it. That's part of the negotiation that we have. They would like to control it. Nobody's going to control it. It's international waters, and Oman will behave just like everybody else, so we'll have to blow them up. They understand that. They'll be fine. Despite kwenye zoti Oman inaophiza, Trump anaophiza dziko la Oman kuti musapange nawo deal ndi dziko la Iran kuti muzipanga control pa Strait of Hormuz, tizakupolisani. Ndipo Trump sananyengerera anaophiza Oman kuti tizakupolisani. Koma Oman sinabwerere mbuyo. Iyoyo ndithu ndi Iran ndithu yagwirizana ndithu auzana zoti okay chabwino apapa Iran izipanga control mashipi onse amene akulowa so pano pa Strait of Hormuz, Iran imeneyo. So Oman uonetsetsa kutulukira kusopa ma exit kusopana kuti mashipi aja akutuluka bwinobwino. So iyo ndi deal, ndi agreement ili apa. Komanso nkhani yokhuzana ndi fees, ndalama panthu paja sokuti azingodutsa maulere yayi, koma ndalama ndithu zitoleredwa pa mmene paja. Nkhani yonse Trump kapena kuti America ayilandira bwanji. Nkhani imene ndithu kwa America Trump sanayendere bwino, akuti iwowa sakufuna kuti Iran ikhale ndi control pa Strait of Hormuz. Akutero umene zonse ingakhale kuti Oman ndi Iran agwirizana zimene zizi zopanga control, koma amene ndi mphamvu zambiri ndi dziko la Iran. Sinde ndayambitse sinde amene amatakataka, komanso paja party yayikulu kwambiri pa Strait of Hormuz ndi yaku Iran. Oman yo ndithu ndi pang'ono pokha. So tiona mmene zingathere kwinako, koma still tili pamene papo pa nkhani yokhuzana ndi pa Strait of Hormuz. Deal ya Oman komanso Iran. Tikachoka pamenepa tiyende pa shipi ija ya America. Yes, zima USS carriers ija. Asintha panopa ndithu asintha atumizano china sopano chijachi achibwezeretsa. Chimene chakhala ndithu masiku 250 miyezi 8 and a half zili madzi kumene kuchako. Zimene zija amakanika kupanga kupita kuntunda kukasintha zina ndi zina. Chimene chinachitika ma impact awawa ndi Iran. Paja Iran mukudziwa kale inapaswa mabase aja ku Bahrain, ku Kuwait. So kumene kuja kumene kumakhala sopano ma services ochita kuti apange ma USS carrier aja. Ngati for example asinthe akonze matoilet machani ayike mudzakudya, even zakudya zikuchepa. Zakudya adandaula anthu kwambiri. Tinapeka ma video mambona onse muno. Nkhani yake ndi ma impact amene Iran imaphulitsa kumene kuchako. So nkumana kuti Iran imangophulitsa bwanji mabase kukamangonyenya mabase ajawo. Iwo aja amadziwa chimene akupanga. Amadziwa kuti asilikali onse amazi muso wakogona aphanga. Iniyo muso wakopangira service mashipi anuwa. So zimene zimene the impact imene iyachitika kumeneko. Pano panthu anayamba kusamuka ku Bahrain, Kuwait, kuyamba kusamuka kumapita ku Jordan kuja. Ngasi Jordan samaphulitsa pamene Iran tinkaona zoti inkapanga attack ku Jordan kuja. Chabwino pamene popo ndithu imene ndithu tisiye kaye pang'ono, koma tibwerere tsopano ku nkhani yokhuzana ndi Mujtaba Khamenei.
Mukudziwa kale kuti inu ma Americans nthawi zonse ndi ma Israeli amasakasaka kuyambira kakala akhala kusakasaka kuti kodi mochita bakha amene ali kuti choyambirira sanampezi completely anambobwesa nkhani iyayi mina lilimo waunongeka ali wounded iyayi iyeyu mine zililimo ndithu mpaka anafika point kuti amonje ndithu wafa amene ujayo anafika point imene wafa. So zapeza kuona kuti dziko la Iran lapanga publish ka video kamene ndithu anali ngati yeyo anali mu meeting ndi kumakambirana ndi anthu ake. Amakambirana ndithu zokhuza ndi zimene amakamba apo amakambirana nkhani zokhuza ndi security ya region komanso mmene angayendesere dziko la Iran. So since izo zachitika pamene mamvano a Trump yankhula pa interview kuti ineyo ndikuona ngati kuti iyeyo anavulala kwambiri ndi atavulala basi pamene papa anavulala kwambiri ndi atavulala koma ali moyo koma anavulala kwambiri kuti not left hand. I don't know kuti zonse zimazitenga kuti mobe mukudziwa kalenso ndithu ma Americans ndi choncho nkhani zawo ndithu amakhala akazipeka ndi kumapatsa anthu kumagulitsa anthu. I don't think he's dead. He was very seriously wounded. The left side of his body, the arm, the leg, the whole thing. He was very seriously wounded, but I don't think he's dead. And if he is, they're putting on a pretty good show because they talk about, going back to talk to him all the time, to get a final blessing on things. But, you make a deal with them, it's like it's not the most honorable group, I will tell you that. And, we have the Strait open. We took out 22 boats last night. We have people coming in. The blockade, our Navy has been unbelievable. Our military has been unbelievable, the combination. And our financial strength, we built it up so much like you wouldn't believe in a year and a half. Our financial strength is unbelievable. And those things are going toward a very big victory. We had the victory in Venezuela, and we're going to have a big victory here. So, iye inali nkhondo ya dziko la Iran ndi America. Koma still pamene tilipa mponena kuti ma Americans sikuti aliso ndi mtima ofuna kuti mina apange nkhondo atani. Iwo chimene ali nacho panopa ndi chinthu chimodzi basi. Pa Strait of Hormuz bwanji pangotsegulidwa. Trump anapanga posi dzulo akuti ayi tachotsa mabomba onse amene anatchedwa ngati ma sea mines, right? Mabomba anatchedwa madzi acha onse tachotsa pamene thupa li safe mutha kumadutsa. Koma nope, sizikumathekabe yayi chifukwa shipi inaliyo semene ikudusa pa Strait of Hormuz kumapholitsidwa. Lero tikuona pano lero lili tu papholitsidwa ship. Yes, vessel yapholitsidwa pa Strait of Hormuz. Iran ikufuna yauze andikudziwitsa wina aliyense pano kuti iwo ndi amene akupanga control pa Strait of Hormuz, despite kuti Trump akungolubaluba hiya apapa mwakuti panopa zafika point yonena kuti basi even za nuclear sakukambaso zoti tufuna tikatenge uranium. Mwamvako za uranium? Ayi. Mwamvako zosintha leadership? Ayi. Mwamvako chinachiso? Ayi. Panopa zankhala kuti anthu aja basi amene bas. That's it. So guys, ngani ndimeneyo. Thank you so much. Malawi and Cameras.